jadi hari ini aku ada di sini. Jadi aku ini masuk rumah ya. Kami ini halo. Berarti belum mandi. Berarti kan belum mandi. No. Iya iya. Terus ini biasanya aku ketemu Cimondol ya. Jadi ini ada siapa ya? Wah, kamu ini kenapa tuh? Kita usulin aja kena prank. Nanti guys, ini ada Mbak Ali. Nah, jadi kita cari dulu Cimonnya ya. Nah. Cimon mana? Itu Cimon ya. Cimon nih, kamu nih, ini. Sini. Ya sini ya. Lihat sini tak gendong ya. Enggak, aku ini bikin video. Hey guys, ini Cimon lagi duduk santai ya. Ini suasananya di sini agak mendung atau di sini ada keluaran kucing guys, karena itu kucingnya Mbak Alif aku. Soalnya dia itu sudah mati, jadi ini kucing kedua yang mati itu kucing pertama, sekarang itu kucing kedua. Jadi guys, hari ini aku sedang di Semarang. Jadi ini Cimon ekornya tadi tuh, ekornya bersapu-sapu. Kaget. Ada lagi ini. Jadi sekarang aja dulu ya. Sampai jumpa lagi yuk. Oke, dadah, sampai jumpa lagi guys.